Teb chaws Amelikas no mas khwv tiag tiag li lawm, lam lub npe xwb tsis yog nyob teb chaws Amelikas li, nyob tom teb khwv tshaj nyob tim Nplog thiab. Zoo li nyob tim Nplog xwb na. Kuv de cov lws no thiab cov zaub no, tib pliag no lawv tuaj thauj os. Cov no yog kuv cov zaub na, cov no twb tsa ntsuag zom zaws li no lawm, zaub paj, zaub ntsuab, zaub nkauj fa, taum mog, puag pem tej no twb ntsws tas lawm. Cov no yog kuv cov lws, cov no yog cov lws no, cov no yog lws txaij, lws txaij lws noj nyoos txi no tiag, txi nplawg ntia li no, txi ncw tiag li os cov lws txaij no na. Nws qis qis taub xwb os, tab sis mas nws yeej txi kawg li thiab. Txi kawg li tag nrho zaj no rau puag pem no yog lws li lws xwb na. Txaij thiab os, tiam sis mas nws tsis txaij li cov ntawd. Raws li no, txi luaj li no, kuv txob loj. Yuav ceeb tsis tau cov kua txob no pob, sib nta sib nta li no, muaj lub no txav hauv qab no, tsam ib pliag ces ob lub peb lub diam ne ces ob lub saum toj no tsis tau kev li no thiab. Txi nplawg ntiag li no kuv tsis khoom kiag mas kuv dob tsis yeej li mas twb fab thiab. Twb rov qab fab thiab. Cov no yog kua txob es banana na ne. Ub, pib liab me ntsis hauv qab no lawm thiab. Twb muaj qhov lub liab hauv no thiab. Cov no ces kuv cov qoob loo kuv ua ib xyoos na, ib xyoos ntuj zeeg pib thaum lub 6 hli txog ntua rau lub 10 hli no ces kuv rov qab los muab xu lub ua ke li no rau sawv daws tau saib hais tias ib cim teb los yog ib cim qoob loo kuv ua tau npaum li cas thiab, thiab ib cim ces thaum sau tiav los thiab tag lawm ces txog lub 10 hli no ces txhua yam tiav li no. Cov taub los ntau kawg li thiab na, kuv cov taub tam sim no ces xyaw hav nroj daws li no na. Taub Hmoob los muaj, taub Meskas los muaj, taub Mev los muaj na. Txhua yam uas kuv ntim rau hauv thoob no thiab rau hauv tej thawv no ces puav leej yog yeem li no muag na. Cov thoob pob kws no los yeej yeem ib thoob ib thoob li no muag, ib thoob yog 25 mus rau 30 dollar. Ho cov pob tawb ntim dib iab no los yeej, thiab ntim taub tej no los nws yeej muaj nws nqi tag nrho hauv thiab os. Ces yeej yeem li no ua nqi muag, ho cov uas ho ntim thawv li no no los nws ho muag raws thawv li no. Ho cov uas ntim pob tawb tej ces muag raws pob tawb, ho cov ntim thawv no ces peb muag raws thawv, ho cov uas ho ntim raws hnab los kuj muag raws hnab, ho cov uas ntim khi ua ib pob ib pob los kuj muag raws pob thiab. Nws muaj, ho cov zaub pob no ces muag raws lub thiab raws phau. Ces peb muag khoom nyob teb chaws no ces nws muaj ntau ntau yam yus muag na. Yuav nyob ntawm cov yuav ntau thiab tsawg, yog cov yuav raws li ho xaus los yog nyob tim Nplog lawv hais tias las qhas xoom no ces peb siv cov thoob no thiab cov thawv thiab cov pob tawb coj los yeem muag. Ho cov uas lawv ho yuav me ntsis mus noj xwb no ces peb luj phau thiab peb ntim hnab los yog pav ua tej pob tej teg ntawd muag raws li ntawd. Tej tus ces lawv kuj tuaj yuav kiag ntawm yus daim teb, ho tej tus ces lawv kuj kom yus xa mus rau lawv, tab sis yog lawv yuav ntau txaus xa no ces yus mam xa os. Ho yog lawv yuav tsawg tsawg xwb no ces lawv yuav tsum tuaj nqa ntawm yus daim teb los yog tuaj thauj ntawm yus daim teb no xwb na. Ces lub caij ntuj sov kuv khwv khwv ua kuv cov teb zaub no ntau ntau thiab, ho coj tib neeg mus ua teb ntseeb xeem thiab tu qaib thiab. Kuv muaj ob peb lub tsev xauj ces kuv xij mus tu kuv cov tsev rau cov tib neeg lawv mus mus los los nyob thiab ces khwv khwv ces tsis khoom tuaj ntsib nej nyob hauv YouTube li os. Cov no lawv hu ua taum Fab Kis no na, cov no na, kuv de taum na. Cov no mas ntev kawg cov taum Fab Kis no na. Ntev kawg li, kuv de tau ib thoob no na. Cov no taum Fab Kis. Tej tsob no tseem txi ntau plaws tiag. Hauv tej no thiab na, puag hauv tej no, tej no na taum taum xwb ne. Xyoo no los los nag zoo nkaus li tej niag qoob loo no tsis zoo li na, ces zoo nkaus li lam ua ua xwb tsis zoo es thiaj li tsis tshua txi haib na. Txhia xyoo mas txi zoo nkauj thiab txi ntau cuag li. Kuv cog no rau puag tod, zaj no rau puag tom no. Kuv de no, kuv nyuam qhuav de ob peb tsob no, peb tsob no tau ib thoob. Cov no yog kuv cov dib na, dib os. Dib hauv tej hav xum dib no ne, dib na. Ib lub no, ces ib lub pem no. Txi zoo nkauj li no na, nej leej twg yuav los coj mus ua zaub tsuag noj los qab, kib noj los qab. Tau ib tawb li no na. Plaws ntiag no xwb, tsob tom no los txi ntau kawg thiab ceg rawv zom zaws lawm ne. Txi ntau tiag tiag tej lub no mas. Kuv cov taub dai nplawg ntias tej no na, nej leej twg xoom cai los yog xav yuav no ces hu kuv na. Tab tom mos mos ntxim ntxim qab xwb na. Nej leej twg yuav hu kuv na, kuv tseem tsis tau de os. No ces twb laus os, tej lub li no na. No loj laus lawm ho cov no tseem tab tom mos ntxim ntxim qab xwb no cov no na. Tab tom zoo kib noj es ntxim ntxim qab xwb na. Zaj no, cov no puav leej yog tag nrho na. Nej ntsia dai zog no rau nram tej no. Sab tom no los kuj muaj thiab. Sab tom no kuj dai nplawg ntias no thiab, tej lub nyob hauv tej qhov no nkaus. Ntawm tej no nplooj ntis zog xwb na, nws yeej nyob tej no cuag dab tsi tej no. Tej no cov no tseem me, cov no tej lub no tab tom ntxim qab. Ntawm tej no muaj lub nyob sab tod thiab sab no thiab. Cov no tab tom dai nplawg ntias tej no na. Tab tom txi zom zaws li no, kuv tsis tau de li na. Nej nij no ces hu kuv, kuv mam de na. Nws dai, nws loj los nyos qhov no na ces nws nkhaus. Muab nws tso sab no kom nws thiaj tau kev loj. Tej lub no no ces nws tsis muaj dab tsi dai khuam nws li na, ces nws loj tau tej lub ntev zoo nkauj. Ho ib co ces nws txi ces nws loj los tswm na, ces nws cia li loj tsis tau ces nws cia li khoov pob lawm. Tej no puav leej yog tag nrho. Ib co no thiab dai nplawg ntias tej no na, kuv tsis tau de na. Tab tom mos mos ntxim ntxim qab. Tab tom mos mos ntxim ntxim qab xwb na cov no na. Tseem zoo nkauj li no xwb na. Cov no kib noj thiaj qab os, yog cia laus tshaj no no ces tsis qab lawm. Taub ntxuav yas. Thaum ub cov laus lawv muab ntxuav ntxuav yas na ces lawv cia li hu taub ntxuav yas. Xab mais thaum ub lawv tsis muaj dab tsi ntxuav ces lawv muab cov no tos los laus ces lawv mam muab coj ntxuav ces lawv hu taub ntxuav yas. Ob lub nyob sab tom no, ob lub nyob sab nraum no, ob lub nyob no na, mos mos zoo nkauj no. No na, taub xwb kuab. Tej no dai nplawg ntias li no. Tab tom zoo zoo kib noj xwb. Tej no na. Taub thaj na, cov no na. Ib txhia taub thaj, ib txhia dib Fab Kis tab tom txi lub quav nas me aiv nais no. Zoo kawg li na, peb lub xeev Wisconsin no cog tau thiab na. Peb cog tau cov niag dib taub thaj, dib taub dab tsi, dib Fab Kis no thiab na, tsis paub npe thiab, lam tau lam hais xyov yog nws li cas li lauj. Tab tom ua ib co quav nas zom zaws hauv no, nej ntsia li no, tej lub no, tej lub me no, ua quav nas zom zaws dawb vog tej no, tej no. Tab tom pib txi lub cuaj hli no ces no thiab ces yuav txi ces loj lub cov pem no. Cov pem no ces tsis rau nreeg na ces luag hauv av xwb cov no na. Cov taub thaj no na ntsis tsaj zawg no, cov no cov hauv av cov no. Cov nws tsis rau nreeg ces nws cia li luag hauv no li no xwb cov hauv no na. Ntsis mos kawg thiab na. Cov no ces noj ntsis xwb cov no na. Noj ntsis xwb ces tsis rau nreeg na ces nws cab hauv pem teb li no de ntsis noj xwb. Noj tsis tas li, ho muag los neeg yuav tsis tas li, txiav ib tsheb no na, yuav nqa mus laub pov tseg lawm. Nej leej twg noj tuaj nqa na. Kuv tseem txiav tau ib pawg qhov no, ho ib pawg tom no, thiab ib pawg nyob tom no thiab na. Ntau tiag tiag li, muag kawg li los tsis tas li thiab tiag ces txiav cov no mus nraus niam seem xwb, mus pub dawb rau cov neeg txom nyem tau noj na, lawv tsis ua teb noj na. Tseem cog cov paj no thiab ne, cog cov paj no, ces cov paj no pav muag na, muag ib pob 10 duas 15 duas tej ntawd thiab os cov paj no na. Tiam sis yus cov paj no mas yuav tsum yog yus txawj txawj pav zoo nkauj los sib phim thiab mas neeg thiaj nyiam yuav thiab, ho yog tsis txawj pav no ces tsis zoo nkauj ces lawv tsis nyiam thiab. Ces cov paj no mas nws yeej tawg tau zoo nkauj nyob kawg, tab sis yog yus tsis txawj tov tsis txawj pav ces nws tsis zoo nkauj thiab os. Txhua yam no ces puav leej siv yus lub tswv yim thiab lub zog nkaus xwb, ces ua tsis muaj lub caij so los yog yus ua yus nai xwb mas khwv kawg tsis tau so li. Tsheej hnub twb tsis tau noj su li na, ces muab su thiab tshais thiab hmo los ua ib pluag xwb os. Khwv khwv heev li os, nyob teb chaws no na yog leej twg khwv tsis taus ces kuj muaj me ntsis thiab xwb, muaj noj muaj haus thiab tab sis mas ua tsis tau ntau ntau yam, ua hauj lwm company rov qab los tsev xwb. Tes qij cog na, cov no yog cov uas qij liab os, ces tev tau no ces mam cog os. Ho cov tom no mas xiav xiav dub nciab li no cov no na. Cov no tev cog. Nej leej twg yuav cog qij ces cog lub cuaj hlis no na, lub cuaj hlis no yuav tas los mus rau zeg no mus rau lub cuaj hlis yuav tas xwb, mas lwm xyoo thiaj ntug na. Cov qij loj kawg no na, leej twg yuav cog no ces yuav ntawm kuv no los tau thiab, kuv tseem tshuav ntau na. Kuv tseem tshuav, leej twg xav cog ces tev cov loj loj li no na. Tev cov loj no cog ob peb hnub ces thiaj loj loj li no. Kuv muag ib phaus 5 dollar xwb, yog leej twg yuav no los tiv tauj tau kuv na, los yog hu kuv message rau kuv. Nej tuaj yuav coj mus cog na, cog cov loj loj li no, cov loj no ces thaum yus tev tau yeej tej nplaiv loj loj li no thiab os, tej nplaiv loj no koj cog thiaj ntug loj na. Ho yog tias cov nplaiv me me es tej lub me me nplaiv me me xwb no ces cog tau cov qij tsis loj heev thiab cov qij me me thiab xwb os. Ces cov qij loj loj li no ces tej nplaiv loj loj ib yam no ces yus cog tau ces cov qij thiaj li loj loj na. Cov no ces tab tom npaj tau txhij li no ces txog caij ces lawv tuaj thauj mus xwb na. Cov khoom no na, npaj ntim pob tawb li no kom txhij ces txog caij ces lawv tuaj thauj. Khoom kuv yuav xa hnub no na ntau kawg li. No xyov kuv lub tsheb puas yuav thauj tas na. 90 hnab na cov no na. Ces kuv yuav muab tso saum kuv lub tsheb truck saum no na, ces tsis paub tias seb nws puas yuav thauj tas los tsis tas li na. Kuv tseem teeb rau saum tsheb na. Kuv xa txhua txhua hnub thuv xwb, tab sis mas kuv busy ces kuv tsis khoom thaij rau nej saib na. Zaum no kuv mam thaij xwb. Kuv tsis khoom li, ho hnub Friday ces lawv tuaj thauj ntawm kuv teb no na, ho hnub Tuesday no no ces tau xa pais rau lawv.